Ta kaje long klam long ke wang jia phan ke ning dolo sita ke dam ke wang ijia phan ka dore a joini nang le dun thek thedad lo bangta karbi tumta kidodim nohok ta dolo arunachal ta karbi tu he ina arunachal ge tum thamde puma nagaland long na to karbi meghalaya long ta karbi tu example I'm taking example nong pora ki grongpu na ki karbi side lo hasil charna ta karbi tu Sitame alam bangki mo pen alam lo non akes nang ilirok ka bangki thang takali khiruni lo akes tak nang ilirok lo ahok la bangke karbiang long arlo dele karbe tum ke dola bukali Meghalaya Arunachal Silchar Nagaon alam anta karbi tum do la pen iam sarkaring gi bangke halam ki do karbi tum hanta bang nang plung ple la pen nang toite la pen an parta nang toy mat si un e pusigipu joglo Sita holoda ke do itum akarbi ak hayatum ningkan ko an penoni sarra ke dolo Sita lapana ningkan lapana owe do data fit pusita me pini arni anta ko mani inut bak akarbi sada arlen ke thenang manlo election ki thorun arlen ke thenang manlo puke ave arjulong le penna lapen thekdun long le lang lapen che thana bang ta ave election ke pathu pen arlen ke theke man po bang ke hello pigalam lo holoda ke do mate hulaya a state long ke do akarbi atum bang government job ta ke long dun dini lata mat hadame mi alam la la silitum karbiang long lo si tame bang akai do pulo tang te itum thang a documents ta pipe dead nangji la son si itum karbi akai atum au sumar tum liha bang a dead at kaprek ka chong dada mason la pen la bang so kama ke thedung bang ke voter list along pen ke che ke bia so men kang thana bang itum claim pon vek nangji la pen la yo ke che ke bia so ke itum a state long mat itum a district long ke wang la ke itum alu hilo la silai hoi tum haitum aluhi atengsi trade nang po nang hem ke wang aluhi aphan le ejojo ni ke sangja phan anchonat ke nang tum long lia pota bang ke pek nang nilo non ke hem ke wang chot aluhi amunit si hem o somar tum phan ke chok ke theng people tang la ke therak me melap men jin so me alam lo la sila bang so PGR la pen VGR long le long la bang so ke che ke bia so phan ko matsi ke pek ma la bang itum ritar le vek nang po la pen la hais akiche ke bia so tum haitum thar le vek nang po Lapen lai hui abiharia au somara tum phan ke tum karbiang long district long shot kali asam ang kang pe long pen masi plung phit nang ji lasi lai hui ke che ke bia so tum phan ke tum karbiang long abotar lis long pen mang ke ing than pon vek nang po lasi lapuson e hem ke wang aluhi le itum phan lapuson ikiwi te kang plotang te labang so aluhi itum long ekedudun thengji a order vilo lasi ke theke ding tum prabjen pe labang so lambang akang sai long vek nang po lapen ing sai pon vek nang po la penjong sinona phonga ka che song le itum a phina ka chiru la pen ke remlo botang te itum at la pen tum khai ke virlo lasi munthi pemenon ke theke dingatum Karbi Anglong is not for Biharis go back to your state no eviction no rest